Tolong tu. Kalau kamera tu, kan? Ah. Kalau video. Pantang nak ke video, kan? Awas, meledak, meledak, awas, di ujung tu. Maju, Tek, maju, Tek. Labiah 10 minik ya. Biaso 10 minik tibo, 5 minik tibo nyo nah, kalau apo tu. Lah kaco maledak tu, eh. Indak, nan sabalah ka muko ko lah punyiang. Nan sabalah ka muko punyiang. Iyo, tu nan muko tu lah ya. Awak dari Teluk Pantan dah, oto dari Pekanbaru. Nyo anggota DPRD sado yang di Anggota dewan. Iyo, anggota dewan sado lah moto tu. Iyo. Guru-guru, ibu-ibu sado ndak ado laki-laki tu. Yo tu beko kan kalau lai mati api mano bisa salamaik barang cari. Iyo, awak salamaik. Ah. Kalau di api, di video ko ndak bisa urang mancilok tu doh. Iyo. Bisa dicaliak. Iyo. Tas-tas lah banyak tabaka. Tas. Ah, kalau itu tu lah labiah tabaka, nah, karena ambiak di muko ko lai. HP. Kalau ado Ini siapa tadi? Siapa tadi? Supir awak. P172. Ini berdua lah supir awak. Awas lah, awas lah, awas lah. Ini maloti lai no prio no, ngek. Bakaran isi aia baru. Tembak lah jauah le tu, langsuang taiduikan. Langsuang, langsuang. Penonton habis tadi. Urang tu antah lo lai. Urang tu antah lo lai. Kaco mulai rapi. Alah! Oh, aia payah lai dik ah. Oi, lah tatumbik tu silang, ah. Silang bocor, Bapak. Urang tu ndak talok dek bausaho, ino, ah, ndak awak ino bausaho, ino bausaho tu. Solid nyo. Oke, los ni. Yo, apo, ah, ado ujan-ujan, ah. Yo, ado ujan-ujan ni main aia, ah. Wah, dari muko ko, ah. Ini surek penting je. Hah? Ado surek lah tabang. Ini surek penting ni, tu tingga tu. Penting ni.